Teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo le, tawˇ pawˆ paˍ hpehꞈ ve mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le, teˇ nyi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ teˇ k'o liꞈ diˬ oˍ teˇ g'uiˬ hpaw chehˇ sheˍ le. Oˇ chaw k'ai taˇ k'ai cehˇ mehˍ, oˇ taˇ k'ai cehˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve cehˇ mehˍ le. Oˇ saˍ laꞈ ma naˆ hk'aˇ bon k'oˆ laˇ k'o le, a lo hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw mawˬ jaw laˇ nawˬ hui. Oˇ ve gaˬ laˇ ve laˇ, gaˬ laˇ ve naˬ k'oˆ mawˬ k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ yawˇ tiˉ leh saˍ laꞈ ma naˆ hk'aˇ bon tiˉ leh teˇ g'aˇ. Oˇ ve saˍ laꞈ caˬ hk'aˇ bon kaꞈ paˇ ve k'oˆ mawˬ mehˍ le. Yawˇ hui kaꞈ teˇ ca ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ kuiˬ hk'aw lo taˍ uiˍ la ve law hk'e k'oˆ chaw, chi hk'a peu-eˬ g'a mawˬ leh g'a shiˍ tuˬ awˬ pon a ciˉ kuˬ taˇ leh ve shehˍ tiꞈ cawˬ heˆ le. A taˇ laˬ sheˍ le, saˍ laꞈ caˬ hk'aˇ bon leh yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Laꞈ sheh htaˇ piˇ a le. Mawˬ jaw laˇ nawˬ hui. Mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve caˉ daꞈ paˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ paˍ le, aˬ ma hpehꞈ chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ g'uiˬ awˬ lawn le k'oˆ maˍ laˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, awˬ bon jaˇ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ hui kaꞈ ngaˬ hui oˇ ve laiˉ hk'oˆ laiˉ suhˍ hk'oˆ k'o g'a mawˬ chehˇ ve le. YouTube hk'oˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ chehˇ ve yawˇ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw ngaˬ laˇ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ hk'e le, yaꞈ puiˉ yawˇ nyi a gaˬ la ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw teˇ g'aˇ teˇ hkui nyiˇ hkawˇ yaw leh chi teˇ pawˆ ngaˇ pawˆ piˇ ve ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ peuˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ aˉ laˇ tuˬ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, awˬ bon jaˇ le. Tawˇ yaw leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve le nyi g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, maˍ mvuhˇmiˬ paˉ lo awˬ hoˉ awˬ naˬ le a shu ma leh a shu paˍ lonˉ teˇ ca kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo le, pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˍ mvuhˇmiˬ paˉ lo kaꞈ a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ le awˬ ti kaꞈ daꞈ jaˇ lawˬ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ aꞈ kehˉ kaꞈ le daꞈ jaˇ law mehˍ le biˇ lawꞈ jaˇ le hk'e k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to lehˬ le na hk'aˇ bon meh ve yoˬ. Mvuhˇ haw hk'aˇ suh awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve le Chiang Mai Radio Thailand awˬ hk'aw lo leh le ngaˬ ve Facebook hpawˇ kaꞈ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le teˇ laiˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve kaꞈ hpaw taˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ saˍ laꞈ caˬ hk'aˇ bon awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ a shaˍ le ngaˬ teˇ yaw peuˬ k'o a teˇ hkui yawˇ vaꞈ kuˬ te laˇ. Vaꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'e dawˆ caˍ laˇ kaꞈ maˇ mehˍ, maˇ hpehꞈ mehˍ le. Vaꞈ kuˬ g'a te laˇ, oˇ g'aˇ oˇ g'a k'awꞈ caˉ ve le. Awˬ bon jaˇ le hk'e k'o ngaˬ hui a shu paˍ a shu ma lonˉ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e sawˍ sawˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ sawˍ sawˍ taˍ leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui pawehˇ lonˉ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e cawˬ paˇ awˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a gaˬ la ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui kaꞈ laꞈ tcuh laꞈ haˉ liꞈ hk'aw kaꞈ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ taˇ mehˍ k'oˆ leh, teˇ pawˆ tiˉ te keu leh awˬ hk'e g'a taˆ la ve awˬ bon jaˇ. Ngaˬ awˬ hk'e saˍ ma naˆ hk'aˇ bon ve kanˉ g'aꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'e ngaˬ maˇ k'ai k'o yawˇ maˇ gaˬ leh le hk'e k'o yawˇ kanˉ g'a g'aꞈ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ pawehˇ k'o awˬ hk'e yawˇ chi te oˇ te k'oˆ laˇ k'o g'a te ve le hawˉ hk'aˇ paˍ g'aꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hawˉ hk'aˇ paˍ chi kaꞈ g'aˇ meuˍ ve tiˉ taˇ cawˬ piˇ law le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawehˇ k'o yaˇ miˇ ma chi g'a paˇ caˇ tuˬ loˍ jaˇ law mehˍ le. Awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ yoˬ. Laꞈ sheh hpaˇ piˇ a sheˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma nyi g'aˇ htaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ.